Mipil khempeuh tungah zingsang pha ci-in ah hong muak nuam masa ing. Tuni January ni 5, 2026. Tuni zingsang in ah i nisim kha taza ding a thulu in ah bang hiam cih leh na khempeuh tungah thukhenpa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun bek khempeuh in ah simkhawm ni. Matthai 22 a neu 14. Bang hang hiam cih leh mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biakpiakna Pasian thupha hong bawl suk ta hen. Amen. Tuni in ah i thulu i et ciangin ah na khempeuh tungah thukhenpa ci-in ah Topa in ah gentehna khat gen ahi ve. In bang hiam cih leh mi khat in ah khua sungah vak in ah nasem ding va zong hi. Tua a va zon laitakin ah mite lam kongzing ah mi tampi tak om in ah amaute kiangah pai in ah thu va dong in ah, "A note nasem kicial lo hiam? Nasem lo na hi uh hiam?" ci-in va dong. Amaute in ah, "Kote nasep nei kei ung, hong kicial lo hi," ci. Sun kam ciang nangawn ah amah in ah mi zong in ah a vak in ah tua bangmah in nasep hong kicial lo hi ci-in ah mi pawlkhat in na dawng ahihnate kimu hi. In hih tak munah hih ciangah gen ni in ah a gen nop bang hiam cih leh sun kam ciang nangawn a ciang dong bangmah sem lo a a om mite pen hiah tua bang a amau tungah nasep kicial lo hi lo dingin ah amau in ah tua nasep a sang nuam lo hi zaw ding uh ahihnate kitel hi. In hih takah i lak theih ding sinna in ah bang hiam cih leh Topa in ah ei zing ni hong nosuak a kipan in ah ei tungah nasep ding hong pia hi. Mihing in i nuntakna ah Khrist Khazih Jesu Gumpa Honpa in ah i sanna ah amah in ah eite tungah nasep hong pia hi. Khuavak ama i lim le ama i nuntak zia midangte tungah a lak ding tua khuavak lim ei tungah hong pia cih tuni ah i phawk thak dingin ah kideih hi hang. Zingsang khua hong vak mah bangin ei sungah zong tua Khazih itna, Khazih hotkhiatna thu ei sungah i san ciangin ah ei sungah hong om ahihnate i phawk ding deih hi hang. Hih nasem cialpa in ah nasem a cial ciangin ah mi zingsang ciang ahi zongin sun kam ciang dong ahi zongin bangmah sem lo a omte in a gen nopna bang hiam cih leh tua Topa Jesu i kiang pana hong pai khuavak thei telpipi, mu telpipi a tua khuavak a tangsak nuam lo, ama i ngah khuavak a tangsak nuam lote cihna ahi hi. Pasian in ah tua khuavak ni hong tang a kipanin ah nasep ding nasep ei tungah hong tung ahihnate i phawk ding hi a, Topa Jesu i sanna tung i san khit a kipanin ah ama i itnate midangte tungah i lahkhiat ding cih ei tungah tavuan nasep a nei hi. Tua nasep pen ei in ah i sep ding a hong kisawl kei e, kei tungah bangmah tavuan nasep om kei e cih bangin ah i cih lo ding tua in ah a thupi sinna khat ahi hi. In ei sunga i ngah nuntakna midangte kiangah va genkhia, va hawmkhia ni cih pah hi kei. Ei i nuntakna tawh midangte tungah lak in ah ei i nuntakna mahmah tawh Khazih i itnate i lakna tua in ah a hoih penpen, a lian penpen, a tangzai penpen nasep ahihnate i phawk ding kisam hi. Action speak louder than word a cih mah bangin ah ei nuntakna tawh Topa Jesu itna midangte tungah i va lahna tungtawnin ah ama i na a sem i hihnate i kiphawk ding kisam hi. Mi pawlkhat in ah na sem in ah, na sep ciangin ah amau i kucu ding, amau i phattuamna ding bekin sem thei in ah lungsim hoih lo, lungsim, amau i lungsim ngaihsutna pen siang lo ci dih hi a. In ah ken ngah leng pha zo, kei nuamsa leng pha zo ci bang lungsim nei uh hi. In ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah i lungsim, ei mahmah i lungsim i kisittel kul a, i lungsim, ei i lungsim puak, lungsim zia kisittel in ah hih nuntakna tawh Khazih nuntak a, Khazih ka langsak hiam cih i kisittel ding thupi hi. I kampau mupau i sepna bawlnate ah Khazih a kilang mah hiam? Khazih mite in ka sung panin hong mu mah hiam? Khazih nasem taktak ka hi hiam? Khazih ka it takpi mah hiam cih i kisittel ding, i kampau mupau i lungsim puak a kipan i sittel ding thupi mahmah hi. Tua hi kei leh tuni thulu mah bangin ah na khempeuh a sittel pa in ah eite ni khat ni ciangin hong sittel ding ahih manin eite sungah kawkbangna a om lohna ding le ei mimal kim i lungsim tawng i ngaihsutna, i sep i bawlna, i hihna khempeuh ah Topa Jesu i langsak mah hiam, i sungah Jesu a om mah hiam cih kisittel a, Topa Jesu i sung panin i langsak ding, ama i hihna i latsak ding na tuni in ah a gen nuam hi hang. In tuni i sinna thupi in ah ei sungah Jesu a om mah hiam, Pasian na i sem takpi mah hiam, Jesu itna midangte tungah i langsak hiam, kawkbangin i om kha hiam cih i kisittel ding le ei i sepna tungtawnin ah Pasian in ah neng khat a kipan hong sittel ding hi cih i phawk ding tuni in ah kiphawksak le hanthot thapiakna kinei in ah, tuni zingsang i kha thaza hizah tawh a kawlbawl phot hi ni. Mimal kim sitbang het lo in ah, Topa mai-ah a pahtak cing khempeuh, mi khempeuh a suak ding in ah, mimal kim biak Pasian thupha hong buaksak ta hen. Amen.